sabanyak irinyo. Oh, barikuik dari Abang Toner di Pamanjang pulo ka nan kudo niko, salamaik bagora dulu ka bakeh bapak dunsanak nan basamo di malam kini. Ndak basibak jo bajajek, ndak biko jo babatik, dapek salam pulo dek Abang Toner di malam ko. Salamaik untuak grup IPDN U40 Baso nan alah maraih juara satu kawasan dari Abang Toner di Pamanjang ka nan kudo niko. Naiaklah urang Padang Data, baliak dulu sanamu. Bukan tibo dari Abang Cerocok, lah sanamu di jambatan urang Padang Data. Kawasan dari Abang Toner. Lanjut di Pamanjang. Sabanyak iwik, ya. Barikuik duo pasang, batamu dari Abang Cerocok, salamaik bagora salam suntuak pulo dulu ka bakeh bapak dunsanak nan basamo di malam kini. Indak basibak jo bajajek, ndak biko jo babatik. Dapek salam pulo di Abang Cerocok, salamaik untuak IPDN Baso, nan alah maraih podium satu jadi malam kini, ya. Naiaklah urang Padang Data, baliak dulu ciek lai. Barikuik dari panitia dapek di malam kini, bapasan ka bakeh ambo di malam ko, selaku mawakili panitia, Tuan Kanai Alek Kanai Kojo. Saketek pasan dulu ka bakeh Direktur IPDN atau yang mawakili di malam kini, ya. Terima kasih atas trofi bergilirnyo tikam tuo di malam kini, Bapak Asmuni, Direktur IPDN, ya, atau yang mawakili di malam kini. Mudah-mudahan, ya, acara kito ko lancar dari awal sampai akhir. Baik pulo, maulang je lah satiok tahun jo, ya. Kini 2021, Kapel Cup satunyo. Insya Allah, ya, mudah-mudahan, ya, ado Kapel Cup duo nyo ataupun tigo nyo. Berarti tiok tahun, Pak, ya. Terima kasih. Semoga bermanfaat daripada dia, kawasan dari beliau. Bidang maimbau, salamaik datang, Pak Guru, sarato Bujang Palala, ya, Pak Guru. Saya yang saja lah, ya. Udah di kabupaten Dusun, nah. Iwit Sanabu. Yep, sabanyak. Duo pasan, partamo dari Putra Angko, salamaik datang, silahkan duduak barapek di rombongan di malam kini, langsung di pamanjang. Salamaik bagora dulu ka bakeh dunsanak nan basamo di malam kini. Indak basibak jo bajajek, ndak biko jo babatik. Dapek salam paguran sarato salam silaturahmi pulo dari Putra Angko di malam kini jo rombongan. Salamaik datang, salamaik bagora. Silahkan duduak di tampek nan disadiakan di panitia kito di malam kini. Ya. Ya, barikuik dari BCL jo rombongan pun, dari Pamanjang pulo ka nan kudo niko. Salamaik datang, salamaik bagora ka bakeh dunsanak nan basamo nan hadir di malam kini. Indak basibak jo bajajek, ndak biko jo babatik. Silahkan duduak barapek ka dalam di malam ko dulu. Salamaik bagora, salam suntuak. Kawasan dari BCL jo rombongan di malam kini. Ya, salamaik datang. Jek Kudut jo kawan di malam ko, jan dipajauah tagak di malam kini, Jek Kudut. Dek payah balego di nan jauah nampak di malam ko. Silahkan duduak barapek di tampek nan lah disadiakan dek tukang derek kito di malam kini. Salamaik datang, Jero Tibo. Lanjut di Pamanjang, kaki tuo jo baru. Ya, sabanta. Ya, berikut dari Abang Toner di Pamacang Pulo, ka lagu dari ko baliak dulu, sadapun tari ka gunjiangnyo, saketek pasan dulu di malam kini, ya. Kalau timbang dari Abang Cerocok nan ka disabuik katak, ya. Jankan ka mamakai, mancaliak sajo lah, ya. Lah jatuah aia salero jo dibueknyo, apo lai ka mamakai, apo sadari Bang Toner, ya. Tolong sadabu, di Pamacang, ka lagu dari ko baliak dulu, cek lai. Masih di kunci tu. Ya, Bang Toner. Lanjut. Lanjut, Ibu, selamat datang. Silakan duduk rapat. Sabanta. Baru dari Ijik Budun di malam kini. Izin, Pak Guru, ka muko je lah, Pak Guru. Dahulukanlah tempat dari Ijik Budun dulu, ko pasal Pak Guru nampak jadi jago sana ko. Salamaik baguru dulu ka bakeh dunsanak nan basamo di malam kini. Indak basibak jo bajisiak, indak baiko jo babatik, dapek salapor dek Ijik Budun, jo kakak di malam kini nan lah datang, silakan duduak marapek Ijik Budun dia. Mudah-mudahan acara kito sukses dari awal sampai akhir, ya, ko pasal dari Ijik Budun di malam kini. Salamaik untuak klub IPDN Baso nan lah maraih podium satu jadi malam kini dalam rangka Gapel Cup satu tikam duo, ya. Jadi, Ijik Budun di Pamacang ka lagu nan iko. Sabanta, Cimel. Ya, barikik dari Pak Guru Bintang Maipaun di malam kini, sarato Bujang Malala, baguru dari Koto Tinggi, kini kunjung ka diri di malam kini. Salamaik malam, salamaik baguru, salam suntuak dulu ka bakeh bapak dunsanak nan basamo di malam ko. Indak basibak jo bajisiak, indak baiko jo babatik, dapek salam paguruan, sarato salam silaturahmi dulu dari Pak Guru Bintang Maipaun, sarato Bujang Malala, kawan sagiriang di malam kini. Salamaik untuak IPDN Baso U40 nan lah maraih juara satunyo di malam kini. Iko pasan dari Pak Guru Bintang Maipaun, Biro sarato Bujang Malala, baguru dari Koto Tinggi ka Niko Jo. Nek Cimel baliak dulu ciek lai, sabalun kito lendongkan ka kandak barikuik. kajadikan pisia tu di malam kini, kandak dari IPDN Baso, Bapak Sumuni, jo rombongan di malam tu. Di lagu barikuik kito bapanjang, kito tunggu pulo pandangaran kito di malam ko dulu. Saketek bagi baca kadang bagi mambuek di malam ko. Bia ndak saramo rato kandak karagaan nampak di malam kini, kito balabeh kandak saketek sadang. Dek banyak kandak diri. Barikuik. Kalupak Jawa kito namakan. Barikuik kito angkek kandak dari Putra Angko jo rombongan di malam kini, bakandak panargaan di malam kini, ciek band yang ka lagunyo kito namakan Kalupak Jawa. Saketek pasan badalih pantun di malam kini, minat yang jadi mambacokan Putra Angko. Gadanglah aia Sungai Pimpiang, tarandam urek padi mudo, mandangih sangkak nan awak jinjiang, buruang babaliak bakeh nan punyo. Duo kali dibacokan minat yang jadi Putra Angko. Gadanglah aia Sungai Pimpiang, tarandam urek padi mudo, mandangih sangkak nan awak jinjiang, buruang babaliak bakeh nan punyo. Tertanda Putra Angko, Kalupak Jawa, kata katakan. Barikuik, nan sudah bapanjang dek Inyiak Kudun. Saketek pasan dari baliau, dek Inyiak Kudun nampak jadi malam kini dulu, kabake Abang Carocok, ya. Hadir Abang Carocok di siko rupo jadi malam kini, ya. Bak agak agiah jo, kalau tipak dari nan kanduang Abang Carocok ko nan mandanga, urang panrata akan niko jo. Sanang hati Abang Carocok nampak jadi malam kini, ya. Duduaknyo sesi, pasan dari Inyiak Kudun. Rafli pun baitu pulo, kok naiak beko, tolong cimuik ya, bawakan Abang Rafli tu jo pantun cimuik ciek. Iko pasan di malam kini. Salamaik datang, salamaik bagurau, kalau kito sanak ka nan basamo. Dilenangkan. Lupak Jawa. Basamo Pak Ilham, Program Gadang, ka lagunyo Salawat Dulang, sudah iko. Baitu pulo kabake Bungo Bali, basamo pulo jo kandaknyo. Kalau pina neko sini. Yenda Wandi Ragafu. Di Palembayan dari Kapulau Mania, Pasar Palembayan. Barikuik dari BCL, rombongan di malam kini dipapancang pulo ka Pangulu Babi, dari Atan Panah Pagujainyo, saketek tanyo pasan dulu ka bakeh Pak Guru Minang Maimbau di malam kini, ya. Pak Guru, ya. Abang Udin di ma batinggakan di malam kini, ya. Bangkok indak ado nampak, ya. Pasan dari BCL ka bakeh Pak Guru. Bang Udin dak mau sudah jadi duit. Barikuik dari Bujang Palalak sarato Pak Guru Minang Maimbau, Koto Tinggi, Kaniko Siang. Tantu bajak ka basabuik saketek dulu ka bakeh BCL rombongan, ya. Kalau Pak Guru nan ka ditanyokan, ya. Atau kalau Abang Udin nan ka ditanyokan, ya. Nyo sadang damam baru, ya. Sadang dicarikan ubeknyo baru, ya. Untuang-untuang, mudah-mudahan sasudah iko kok lai batamu ubek Bang Udin, lai hadir nyo di siko pado malam kini, ya. Iko pasan dari Bujang Palalak rombongan, Bogor Koto Tinggi, Kaniko Siang, sarato Minang Maimbau. Lanjut, dipapanjang ka lagu nan iko, salamaik datang nan jaleh tibo di malam kini. Silakan duduak barapek. Sabanta. Dari Abang Carocok, dipapanjang pulo ka lagu nan iko, saketek pasan panalipan di malam kini duduk dan, ya. Jadi Abang Carocok ambo bacokan. Lurilah jalan ka Payakumbuah, di Situjuah Pasimpang Tigo. Di denai lai nan marusuah, raso ka ilang janji nan lamo, ya, ka pasan dari Abang Carocok. Lurilah jalan ka Payakumbuah, di Situjuah Pasimpang Tigo. Di denai lai nan marusuah, raso ka ilang janji nan lamo. Dipapanjang ka lagu nan iko, naiak untuak urang nan sadang maraso di pantun nan iko. Pasan dari Bang Carocok. Urang Baranata, saudara. Ya, dari BCL, bapasan kato bajik ka batangki baliak dulu ka bakeh Bujang Palalak sarato Pak Guru Minang Maimbau di malam kini, Bogor Koto Tinggi, Kaniko Siang. Tando hati indak barubah di malam kini, Pak Guru. Telepon jelah tibo dari Abang Udin di malam kini, Pak Guru. Baa sabab dari itu, di siko ko ado ubek untuak Bang Udin tu je. Ah, panyakik Bang Udin, sihaik kalau tibo di siko tu, Pak Guru. Itu pasan dari BCL.